Omwamsi amachole kurwase county ya Kisii ase Elieta Redemptor igabere oyobagwiga nere kobwatoka engwana yaye kobwatekana amone chingwana chigande korutanwa chiage siasa kurwasa barayi bali bakomere serikali nabo kurwasa omurayi bwense omosike William Samoei Ruto koregana nere nigabolije obotoere rukonyara kaba aboko kigwa ase atabire buna nigo abarayi bonsi bobwante kotwara maskani nabo igo gosikana boigo nigamenta buna nigo abantu gose nigo boigo nigamenta engwana yaye se okumwakira omusike Dr. Fred Matiang'i ekoko seganga yaye yoburayi yokoligikira okyo bwense asoboshali bo mwaka bwekiri 2025 intubuna abangi na korubusi nobusoku sana tokorora omuntu otene obule kiongozi gyeito Kenya ngima okurama junior ye kera manyiro mugako yo mitone bona atagetekerogo akorigyo bo president nande butambe yentoma omuntu chaire nero kugamba ngogo tebiga bune kiongozi ky'abantu ba Kenya ngima ayebune president onyaro gotwara masikani s'abantu bawo malieta yo gutumika matamusi amabama besa abantu tubwene tikiongozi tabane tukora matusi bina yago kwana omwana oyo to Fred Okengo Matiang'i chaga go prepare bono iga ngai will be the president 2027 chaga kumoroka nga the president coming aye kumanyere kwara koni amagena bono gane president yo to kuri sika ko ikiraga boka omanyango monto mokene rochaire bona matusi yago gutumia tanya gukwana munantu abangina nabwene tora mumro ito igo olino omwana oito we respect him and we love him and nero koba the president 2027 yes. Prepare yourself that way from now. Dia konya kuetar maega konya kueba chabacha. Aya manyanga nande buno konya kumana.